ibiturimwo. Nimba mubona havugwa ikiza hirya no ku isi, mugabo ukabona twebwe twabanda dukorana kudusenga, tubagira imyiyamamazo atanga amanzi, abana bakaja ku mashure, amasoko karema, amasengero agakora, imirimo twayikora atanga amanzi. Nimwibaze yuko arundi buhinga bwinshi buhari. Ni ikiganza c'Imana yerekana ko ari ikimenyetso kidasanzwe kiri ku gihugu cacu Burundi. Yarabisezeranye. Turashima Imana dukoreye. Amatora meza, umutekano, mukaja kurima mukimbura, mugira amakoperative mukarima mukimbura, abandi mukadandaza, abandi ahandi byarakwamye byose. Dukomera Imana yacu. Ahandi byarakwamye. Byarakwamye. Urazi ko umukozi w'Imana ukavugira ubutumwa bw'Imana, ubutumwa kwi telefone. Umva amahoro. Nta kintu kinezere nk'umwungere uri kumwe n'abantu bawe mu ngoro y'Imana. Akurazi gusohorwa mu ngoro y'Imana. Ugasohovuga ubutumwa kuri radio, kuri telefone ngo mwumvirize. Ivyo Imana yabiturinze mu Burundi, tuvuga ubutumwa azarani. Uko ushaka mw'isoko uja kudandaza uko ushaka. Nta bundi buhinga. Ubwo n'ubukuru bw'Imana, ikiganza c'Imana kiri ku Burundi, ku Barundi. Umuhezagiro w'Imana, umugisha w'Imana. None mushaka bigende gute? Bijya biza byose bavuga bica mu muyaga. None umuyaga w'u Burundi Imana ibutunganije neza, nibihite tuyikomere amashimana yacu. Nibihite. Nose ndabona ngaho mwebwe. Hari numwe yambaye agahomerabunwa ngaho mwebwe. Nirakambaye ngaho. Hari ukambaye ngaho. Hari numwe yambaye agahomerabunwa ngaho. Hari numwe ari ngaho. Ni Imana ibikora, ikabirema, ikabikomeza. Yuzuye ububasha n'ubushobozi. Masengesho ni intwari ikomeye cyane. Iyo dusenga turadutunganiriza, uraduhezagira ikirere cacu, uhezagira Uburundi n'Abarundi, uhumugisha Uburundi n'Abarundi, uzigame kandi urinde Uburundi n'Abarundi. N'ikirere kirimwo, n'impwemu zirimwo, akayaga karimwo. Ni Imana yabikoze. Imana ikora ibitangaza, nukwishingira intahe. None mwebwe mvira ko musumbye abanyamerika n'abanyaburaya amasabune n'amazi meza gukaraba. Amazi canke amasabune atamana irimwo byose n'ubusa. Ni Imana ibikora, Imana ibirema ikabikomeza. Kandi Imana ishaka n'ikikora.